Kobwatekana negekore ki'oboiti eki bono giakorekanete ase ekanyoro keria kia Gekongo kegotoka ase ward ya Moticho ensemo ya South Mugirango ime y'ekaunti ya Kisii. Omong'ina oyomo nigo bono obotuko bogokia rero abete kagoichorwa nyomba abanto baye bakomochiera goika ase enyomba yaye chingaki are korosia endagera bakomoita na komobutora omotwe. Koreng'ana neamate naboigo amo nabana baye nigo bakorera keria giakorekanete ase ekero bono iga taramanyekana ninki omogina oyio abete gakoborigwa Magega y'okobutorwa omotwe abwo marogoba, abana baye nigo baichanire gekora eki na kogania serekari koimokia egetambo keria na gokora obotuki bwa ime, erio konyara komanya ninki kererete omong'ina oyokonyara gosagana nyomba mwaye ekero arenge bieka chingaki chi'okorosia endagera na kobutorwa omotwe ekero omobere ogachire ase enkendu na obotuki boigo nigo bwachakigwe igoro y'egekora ekio. Nkorokwa Ibrahim Otura, oyosirete mama, akorokwa Linet Mbone. Igoro narwete esukuru chinsa chiaete saa moja iga, nkanyora mama gakondigia tamanyeti gose nachiete esukuru, nkamoboria ninki kwani kondigia agantebia namanyete ase kwagenda, ngaisibia, ngasoka nkagenda chikoni tokabera nere. Nogakwa omong'ina gete iga achire, nkabatiga nere bakogamba, inche nkaenda nyomba maate. Togasoka na omwana omoke, nario omomura ominto ambwatetie omoke, nkamotebia genda obere na mama chikoni, buna aigete iga, akanyora mama okure, kabutoire omotwe, motwe toiyo, agacha kagokura kagontebia mama abutoire omotwe, ngacha nkanyora mama aitire, gakwete. Mama ansabete obosie, nkamoa. Nkagenda maate iga iga, omoro ominto agantebia ng'ende nyomba rogoro, tobere na mama, ngachia goika ororo, nkanyora mama aitire. Chinsa chidakika ng'a gwakorete ekero agotomete gochia koreta obosie na koirana. Naigete iga nkamoereria obo, timanyeti. Kwa majina naitwa Minslet Lundu. Mimi ni msichana wake mkubwa, mimi ndio first born. Yeye ndio mamangu. Chenya Marambe, kakangu ndiye alinipigia mida ya saa mbili usiku akiniambia mamangu ameuawa. Nikamuuliza kama kulikuwa na ugomvi wowote, akaniambia kukuwa na ugomvi wowote na, na mtu yeyote. Na Tuesday nimekuwa hapa, tumeongea na mam vizuri, tumecheka pamoja. Hakuonyesha dalili yoyote ya kukasirika ama ako na wasiwasi yoyote, alikuwa sawa. Nkamotebia naki twakorire tiga ng'ende, agantebia yaya anti singoche ugali yangu, nkamotebia hapana singochei, na inche natiga abana barugire, tiga ng'ende toragere, nkasoka nkagenda. Nyaroka nere nero yachete oo, namaete ekiagera rituko lakini baadaye nachete nkaigwa na obosiachete gosaba. Nkamotiga bare bore bare nyomba, na agachukuru akamwana agake, baikaransete egetanda keria, inche ngasoka nkagenda. Ekero naikire mwane, chidakika nchiareti nyinge nkoigwa chikurate, ngochia gosoka, omwana naro obwo endugu yane onde ogontebia aunty, rineti abutoire omotwe pi, nkore kando, nabo nabo yanyarekanete igo, goikera abwo timaeti ng'a ning'o obwate rigori.